Jongsi re-election dokok pulote ne penap amatsi ne ke Tuliram Ronghang pen chi-resign detji. Ahok alam lo ne. Re-election ke avelo mati. Rat aphan kepamanghulo mati. Non le third grade, fourth grade ta state government a-power apon-et. Ponpi netum Karbi Anglong Autonomous Council pensi advertisement pilo. Havar laso katalon aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen lakh 500 tangka ili thapon ko budi tangka ko. Lake, havar atum aphan kipipo, dak PDP atum aphan kisi atum aphan kipilo. Jongsi re-election jongsi ave pulote, lake longvek ko atum aphan nanglo. Lake longvek ko. Lapen netum abangke, ilitum APHLC ke kapachobei ko abangke asap ta klengkleng. Chu election ahut a-leader ajahak atum nangpulo. Nelitum a-leader kali, bang a-leader. Vangsi pulo, nangtum beidam unte beidamnon, kum kipu. Apotsi netum beibe, netum bei. Kebei ke neli ahoksi kethan, lam ahoksi kethan ke netum beibe. Kebei pulote apachobei ke, di. Non a-election ke lapensi kedo nangji, non ke lapen dorong. Lake panchayat, lake rong bithe, mei dongjong kedo a-law lake panchayat a-law. Lasi ilitum case file lo. Atumi a-case thurji dokdoklo, amat a-list piding vare. Komatne atum la Bongo Sena atum le lo rokom arit piding vare amat, hala isi, isi pen enlo, isi hini vangbomlo, hala ilitum alam nangkele anke apor dam-etlo, amat case atumi thurthedetlo. Lasi non arni kaprek si thurthuji pusi kipu. Ta kopi arni si thurji ma ilitum aphan non nangthan thelang. Jongsi labangso a-law ilitum chinilo, Chief Justice, Justice atum anta labangso a-law si kekroi. Lapen alanglitum seme ketang ahut alanglitum pulo, netum la Constitution netum otthipji pusi alanglitum pulo. Neli amat ta ason klemdunlo, otthipji pulo. La apot itum ning kethe do, alanglitum la otthipsi la election non kedotang election ke cancel detpo. Itum re-election dovekpo. Lahelo. Lapen non eson la election alam abanglo, lake election alam abanglo. Bang kadokave election dore, do thekthe, do thekthe pu-o hedi. De kopusi re-election kedo thekpo. Konatsi ketok kedolo, uya de. Laso a-chapter, a-page 94 along. Decision of doubts and disputes as to the validity of an election. Chokchedet lote labangso election cancel detji pu alam dak do. Anparke la election kopulo, re-election kopulo, ape dopo, dodelo pu atum ke kapachobei sai selo te. Acha, non kethan kangtung. Ilitum non ahut development akam do-o. Development akam pupo, tovar nangselampo, komatne SP, police atum a-office kaselamji pupo, longle nangcherai thip titi. Anke ilitum aphan pupo nangtum patta ave. Patta ave apot nangtum aphan compensation, mane alar anam ta nangpipe pukok titi. Chuhek ta ladak kopi a-cheque artu pu adim lone dak dolo ke di jo. Dolo ke, ha? Mupirchung cheque aphang pu adim di. Longle cherailo, lamasi itum aphan nangpulo, nangtum patta ave. Patta, kedo patta pu kopilo. Kehok pu bodi, patta pu ke. Lasi ke patta nahi dunga. Bodi. Kuma pupe. Netum patta nangpipe, mane nangphan nanghok-i pu aphan bola. Lake patta pu ke Ahom alam ta kali, Bengali alam ta kali, Hindi alam ta kali lake. Parsi alam lake. Parsi pulote non Iraq helo. Iraqi atum alam lake. Athema Shah Jahan, Aurangzeb atum hapu pensi vanglo, alanglitum laso alam si enlo. Aphrang arecho atum, India aphrang arecho atum, Shah Jahan, Aurangzeb, Babur, Humayun pu nanglitum ta arjulonglo ke di, latum alam. Lasi patta puke kehok ante, itum alongle kehok, itum aphan rong kachokim ahut, rong itum kelutdun ahut, elong arong itum kedodun ahut, ilitum aphan havar nanghokpi ma nanghokpipe? Nanghokpi di. Ante non dak rong asar do ma lo ho, rong asar bang kethom ba bang pho bak vang ikha do ma rong asar. Jo rong asar, rong asar la rong asar jongjong abang. Do ma nangliphan padikdar hoihoi le jo dei, pasi su, ja so jok tha. Ilitum kang rong asar, ilitum komatne jongsi akimi abang vanglote, ilitum la longle pidet titi ke di, longle pidet titi ilitum. La kehok mane lake nangtum ahavar lo, nangtum aram lo puji ke di. Halaso ilitum ketok pen pi thekthedet di. Ketok pen pi thekthedet. La apotsi non nelitum kamatha ke, nelitum mathalo lake. Ilitum Karbi atum a-system pen ketok pen pidet nangji pu lasi. Nelitum la Karbi atum patta puke aram kehok lo di, lasi ramhok pu di, patta ramhok. Lasi ladak pulo arong dopo, longle phelang alam kehok kapithir alo, ramhok. Labangso akido pen ajok Karbi ajutang lapen aron ateng pen akehai kalite akehaipi. Amen dopo dak, amen neli ilong abang tokdetlo, kacharli aphan lake dak tokdetlo, akehai kalite akehaipi Sarthe Timung, ba kalite Kareng Teronpi, apo kalite apenan amen Thengkur Timung, kalite Long Terang, lapen alangli hem kedo-an aphan la aber ketok alongle alanglitum aram lo pusi hokdetlo. Hokdetlo. Rong asar atum kipi nangji alo lo la. Hokdetlo. Labangso aram jor longle, labang ke import, thetan alam lo. Alongle hokdetlo pon ne chojor thudetji pu abang e, chikle abang e lo labang e. Labangso aram jor longle, labangso aram hok kapejir alam ladak arong aservan kep ta nangchekroidunlo. Akehaipi Sarthe Timung kalite Kareng Teronpi kalite alangli piso, penan, aso, sopi, somar, sopimar, dak arong dodit ke bangso alongle alanglitum aram pusi hokbompo. Kali ma kalang? Di, ephong pidet lote asomar atum anta lake longpe puke di. Kali ma kalang? Lahelo, lapen ke ladak kopipi ahoi doji. Arne nichi anatthu kopima, nihang anatthu, nitur anatthu, ride, nirem anatthu, komat mat alongle doma, lapupo. Lasi,